Hi everyone, welcome back to the channel where you get a likkle everything Jamaican. I am Michelle and with me is my husband Marcel, and this morning we are heading to see Mr. Granville. Alright, so we'll tell you more about that as we walk up the hill, but please do remember to like, to share and to subscribe to the channel, so once we post a new video you will be updated. Alright, so let's take the journey right now. Alright, so as I said, we will tell you more about this visit because not too long ago we were here. Just a couple of days ago we were here, so to come back today, it's quite quick. But the story behind that is we have a donor, an anonymous donor from the UK, who saw the video, and she loved Mr. Granville so much that she said, you know, she reached out to us, promised that she would send something next week, but she said, you know, it rests on our spirit to send it for today because she wanted him to have it for the weekend. Greetings, big brother, mi seh. Greetings. You must a wonder how we come back so quick. No, man. So here we are today. Hi, Mr. Granville. Greetings, my sister. How you do? Fine, thank you, Sister Michelle. Yuh nah expect we today, though. Sister Michelle, mi know seh yuh can come anytime. Anytime. Yes, look here. Yes. Glad to see yuh because mi whole a mi ground a mash up. Uh-oh. Deh a one dog weh a grumble. And dem let out and dem all pon top yah down fi tear down everything. And every from weekend inna mi ground a mash down everything. And fi dem yah now, because mi hear seh dog nuh fi kill, but it look like a dem a go. Mi nuh want dem send mi a hell, yuh know. But mi a consider fi turn to mi likkle more. But mi nuh know wah fi do. So yuh talk to dem bout it? Di man seh him tek all zinc and mek up di wall tall. And so dem jump di wall. And when dem jump di wall and come out, him build up di wall wid zinc more. And him lef di gate open, dem come out, and when dem come out like dem wild, about four a dem. And him had di rest inna house down deh. And dem wild and him just throw out a few meat him get gi dem, yuh know. And so di meat now him get it fresh. And yuh see when him throw it out gi dem, dem drive come inna di ground, dem drive go under di truck back, one likkle truck round a back. Dem drive go under deh, and dem drive come all inna di yard deh. And yuh see when it stink now? At dat time dem come, it tek up it. And when I tell mi hand get inna one, mi seh mi nearly dash mi hand. Mi nearly cut off di hand, mi seh, "Jesus Christ." And mi wash wid soap and water. Mi still nuh feel comfortable. And big old piece, dat time mi think. Him deh so di big old meat, dem go dry when it fresh, yuh know. But then now it stink. And a dem deh think mi a undergo. So dem a mash up di yam hill and di stuff. Jesus, all one gungo dem mash down. All di sorrel dem mash down. Mi straighten up some a di sorrel deh. Yeah. All right. So, okay. Yeah. Where yuh come from? A shave, mi did a go shave, yuh know. Oh, you're leaving. But mi hear di sweet voice dem a talk a come up, so mi seh, "Mi got up back." A shave, mi did a go shave. And trim di head. Yes, which part? Round di road? And catch likkle water. Yes, man, just round di corner here. Oh, okay, okay. Man, we coulda carry shave come cut yuh hair, yuh know, man. Oh, gosh. Yes, man. Your daughter is not here today. No. Di new man. Uh-oh. See dem, three a dem. Di dogs dem. And then dem gwaan like dem waan bite him and grumble. And mi seh, "Yuh know how much stone mi fling after dem?" And dem fling out, so and dem come back. Yuh see when dem go pon di top inside up here, so? Yuh never sleep a night, a 100 a dem meet up, up deh. And when dem start mek di night, so di people dem on di top, dem haffi fling stone after dem. And God, dem run over di other yard deh so again. Dem a mash down everything. Yeah. Just all over di place. Oh, no. Dem a mash down everything, all when dem run cross here and gone over deh so again. Yeah. Yuh see mi wash and tek up yesterday? What you saying? So long fi come. Mi wash mi church clothes and tek up yesterday. Yuh don't remember seh and go back and wash again and put out. Mr. Granville haffi tek him time, Marcel. And mi can walk fast, but mi never remember seh mi deh pon a special occasion. It's okay because special. The dirt slippery. It's red dirt and it's slippery 'cause it wet. Mi seh dat thing, yuh, when dem bounce pon dis, mi think di whole a hill lick down. Jesus God. Those dogs are terrible. Yeah. And that time dem come and lick, when dem lick pon di door, I'm inside. Somebody a call yuh. No, man, mi think di door pop off. But mi know seh a dem inna di. So dem terrible? Yes, man, a two a dem buck up and dem start fight. Dem, and when dem lick pon di door, yuh be seh door lick off. Yeah, help yuh wid di key. Yeah. Right. Uh-oh. Dem going after yuh. See one here. Dem look like dem bad too, yuh know. Lord have mercy. And nuh bad, dem nuh bad, yuh know, sister, dem only a grumble, grumble so. Move! Jesus. Dem nuh have no use, dem only grumble and mash up di place. Lord have mercy. Dem nuh bad, man. And weh him a look for? Dem only a grumble after yuh. A grumble a dem. Yes, a grumble a dem. Wow. Mi seh, sir, di wall still a drop. See, and see piece mi tek pull down pon di shelf deh. After mi done sweep out di other day. And mi seh, after mi done sweep out, it come like mi a go dust out it wid one mop again. A do mi nuh put no polish pon it. And when mi look, mi see di mop buck pon one side, mi bend down, it pon di shelf deh. Yes, a likkle piece deh. It just a drop, drop. Oh, mi see it. Yes, and mi seh, on di top there. And that's why mi cyaan put on di ting, put di ting dem, yuh know, not even polish mi nuh use pon di floor. Oh no, 'cause di roof keep falling off. Yes, man, mi have one big bottle a polish and mi never use it. Oh boy. So yuh close to di stove, yuh hear? Oh, yes, sister. Yes, yuh can go up to di table. And mi buy mi tea this morning. And a coffee too. Hey, yuh love coffee? Yes, and mi love coffee too because it keep mi, other ting keep mi too, yuh know. But di coffee, show mi, mi know if a show mi a go up inna age, mek mi love it so. Yes, mister? No, sir, we going inna rice, yuh know. Huh? We going inna rice, yuh know. Which one? Di one mi have here? Inna pack. Di one weh deh inna box. Maybe have it too long. And a rice or a flour? A rice and cornmeal in there. And inna box, mi see weevil. Den dat deh just, dat deh one just come di other day, yuh know? Yeah, di first time one dem. Mi do wid di first one dem, eat dem and when mi have on Christmas, mi use all a dem. All a way, di only ting dat deh here fresh, yuh see, is di flour weh inna di bucket a end yah so. Di ones we carry di last time. No, it is, no, ma'am. Sister mi, mi mean to seh, di only stale one mi have here from long time is only di flour. Yes, ma'am, because everything dem done, yuh know. Yes, and only di flour no more a di longest one deh here. Okay. Yeah. Okay, so Mister Granville. Yes, sister. I know yuh seh yuh were gonna go to trim. However, yuh see how early we come back. I can't remember how long ago we came. It wasn't long though. It was just a couple, last week. A last week, huh? Yeah. A last week, sister. Yes. I think a Friday too. Okay. A Thursday. One a dem day deh. Yeah. So we are here today because the last time we came and visited you, Yes, ma'am. we have an anonymous donor out of the United Kingdom, Yes, ma'am. UK, who she watched the video and she said she love you and just love your spirit. Oh, so she did promise to send you something, but whatever she promised to send, she said next week when we spoke. However, yesterday she reached out back to us and she said, you know, it rests on her spirit and for some reason she just want to do it. So she asked us, you know, she sent some cash and she said, please get him some groceries. She wanted to have it for the weekend. So that's why we're here this morning. Oh, Lord, obvious. Yes. So to speak. And yes, yes. Bredda Basil. Yes, sir. Yuh know seh mi nuh stop pray fi yuh and di family because memba seh a unu mek di ting possible, yuh know. Yeah, God, true God. Yes, and unu mek it possible, Sister Michelle. Yes, sister. Unu mek di ting possible, yuh know. Yes. Yes. Yes, man. Yes, man. Mi seh when I tell Peter, excuse me, when I tell dem, di one church weh a Square deh, a nuh mi fi mi church, but mi go deh from mi a likkle pickney go a school. Yes. Until when mi big now, mi go a Christiana. And when mi was going round deh as a likkle pickney, a mi school, and di pastor dem, about 2 years ago, dem a have one something, one likkle street meeting? Yes. So dem come round a one guy round deh so, just round di corner. And through di place big weh dem can keep it. And dem seh, dem have di video deh, yuh know, sir. And mi seh, when di guy invite, dem invite mi fi come. Di pastor come, everybody from it. And when dem invite mi fi come, mi seh, I want, mi wear mi pants with mi braces, yuh know. A braces mi go in deh. And mi seh, "Yuh sister, yuh see when dem call mi up fi sing, and mi tek off di cap." Yeah. Mi tek off di cap and mi started fi sing. Jesus God. How yuh did sing? Dem get so dem, What song yuh did sing, sir? How yuh go? Dem put it pon, dem go tell yuh, dem put it pon one likkle same thing weh dem call dat same thing, CD, no CD, and di other one. Turn, we turntable something? DVD. DVD. Oh. Dem put it pon DVD. But a only three music mi have on it. And when people put it on di TV and a watch it one day, dem seh, "Stop, mi a watch yuh last night." Yuh know, I think. Yes. Oh, wow. Yes, man. So mi have a CD out, and enough people get dem too. Yes, but yuh haffi go get us one a dem CD deh. A three song on it. Yes, yes, and mi seh mi nuh know, but a so mi just drop it. Yes, man. So, we have to say thank you to our donor. God bless you richly, 'cause, you know, the need is there. Yes. We weren't able to bring as much as we wanted the last time, but you see how God provide for you? Yes, sister. Because we came with what we have, and out of that, then now we have this donor who saw you and just fell in love with you. All right? Yes, man. So she say it's just, I'm to say it's from someone who just love to share and someone who cares. Oh, wow. All right? That's nice. Yes, man. Very nice, yeah. As Brother Badwell was saying, when mi a talk, him seh, and people are crying now, yuh know. Mi know they are crying with you. Yes. When they look at, when they hear how the door couldn't open. They come in, they want come like house and something bad me, but Oh, yes, yes. Yes, man. So we bring you some eggs, we bring you saltfish, 'cause we know you love saltfish. Yes, ma'am. Cornmeal and lasco. And she did tell us a number of things that we should get. And, you know, we have them in there, a number of things. You'll see. Yes, and mi eat saltfish night before last night. Come in. What that you brought for me. Oh, so you're tired of saltfish now then? No, ma'am, mi can't tired of saltfish. You wash out the salt good, good, good? No, Jesus, let me tell you what mi go do the first time. Mi go cook it down, yuh see? After mi cook it down now with chocho. Yes. And mi just pick the chocho dem big that when mi done cook now, mi crush it. And after mi cook down the saltfish, mi see man how mi take it out a bag, after mi drop it inna water. So mi think seh the salt dem boil out. Mi tell yuh, my answer, when mi crush the chocho and pick up the saltfish, pick out the bone dem. Yes. And put inna mi oil with mi dem onion and whatever. After we season it. Oh God, mi seh, this salt. Yes, because yuh nuh wash off the salt. Because one bredda come and one Rasta man and seh, "No, stop, yuh should wash off the pulse." So that's how mi do the last one and mi really enjoy it because no salt. Yes, so you can wash it off before mi cook it, though. Yes, and you can soak it. If you're gonna cook it later, you start, you wash it off and soak it in water. Right, sister. And change the water and so on. Yes, ma'am. Because since you love it so much, you know, you don't want to consume too much salt. Yes, yes, mi really know how we do it now after. After. di bredda tell mi seh mi shoulda wash off it first. But next time, a nuh wash mi a wash off, mi a go soak it. Okay. And after mi soak it now, then mi cook it down. Right. And yuh can cook. Di salt wi gone. And yuh can cook it more than once if yuh want, yuh know, mek it boil. Yeah. Change dat water and boil it again. True, man. Mi love mi saltfish, man. It nice, it nice wid everything. Yeah. Banana. Yes. Everything, but yuh, it nice wid rice. Turn cornmeal, sorry, not turn. Turn cornmeal. Yuh cyaan seh turn cornmeal, man. Huh? Yuh cyaan seh turn cornmeal. Mi seh turn, sir, but excuse me, turn. Turn cornmeal. Yes, man. All right. Mi seh, what a thing this when nuh come, mi nuh stop laughing. Yes. No, sir, because it just a joy and happiness. Yes, man. Yes, joy and happiness. Yes, man. We glad that when we come, that is what you experience, you know? Yes, man. Joy and happiness all the time. Yes. Yes. And yuh see like how we are happy here? When we leave from here, we will be happy same way. And more too. Yeah. We'll be happy more when we leave here. Absolutely. And go a di home weh di Most High prepare for us. Yeah. And mi a fight fi go deh. Mi a work hard fi go deh. Yuh work hard. Yes, I know. When mi a work fi Jesus, yuh know. Guess what mi a do? Mi a work wid him. Mi nah work fi him. Mi a work wid him. Mi a work wid him. Oh boy, yes. All right, so, Mister Granville, we know yuh seh we're gonna trim. So we nuh waan stay, we nuh waan keep up yuh time too long. It looks like it a go rain too. No, man, it can't. If dem fishing tomorrow. Or, man, that day. No, man. Yeah. No, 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 no. No, sit down, no time. No, hold mi time. No. We still nah stay too long 'cause we have one next engagement. So we have to go run to it down in Trelawny. Oh. So now, Sister Michelle and Brother Boswell. Mi a go seh, I give thanks to each and every one a di donors. Yes. Both here and abroad. And I give thanks to Sister Michelle and Brother Boswell and who make it possible. Yes. Thank you, Jesus, yes, that mi really met dem. Bless every move that dem make, oh God, every breath that dem take. I thank you, Jesus, for all that you are, for what you done for us and what you doing now and what you are about to do. I give you thanks in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And Mother Nature, I thank you for playing your part. All right, all right. Yes, man. So, thank you so much to our anonymous donor out of the UK. God bless you richly. And as you can see, we are grateful, and Mister Granville is highly appreciative as well. So until next time, everyone else, thank you so much. Always a pleasure. And until next time, thank you for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. Oh, so mi nah sing again. Tell mi nuh know. Mi nuh know. Sing along. But yuh, mi, Sister Michelle, I seh bye-bye. Oh. She done so quick. So long, bye-bye. Not bye-bye yet. 'Cause mi just ready fi sing. But no bye-bye yet. Don't bye-bye yet. No bye-bye yet. Don't bye-bye yet. 'Cause mi just ready fi sing. But no bye-bye yet. All right. Lord, mi tell yuh, seh dem never know that Bredda Sappy coulda sing. Mi pick up di mic and mi hold inna mi hand. And when mi tek a tap, mi start to sing a likkle song. And when mi tek a tap, I seh di church get ram. Di pastor come and just a shake off mi hand. Di member dem come and just a rock off mi hand. All right. Lord, I thank you for your people that call by your name. Hear mi rhythm. I thank you for your people that donate things for me. Lord, I thank you for each and every one. Whether you're from Jamaica, America, or Canada, or Russia, whether you're from England, I appreciate everything you do. What a good God, what a good God. Put the spirit inna unu all. What a good God, what a good God. Put the vibe inna unu all. Be speaking to unu heart. And never leave me alone. That's why I give thanks to all of you. All right. A brand new, you know? A Granville. It's a brand new. Brand new. Oh, brand. Oh. And we just make it so. Oh, you just make it a while ago. We just make it so. I remember seh, I just, nah, guys, mi go fi go thing. One man promise fi give mi mouth organ. Yuh tell mi get di mouth organ. Him seh if it carry come from di other day. Mi seh, then how, if yuh give mi, mi have it put down, man. Yuh see, and him seh sorry, him never get weh fi carry, mek mi get it di other day. But him have it just round di corner. Mouth organ, yuh know. Yeah. And a one big one thing, yuh know. It's when mi get, when mi start sing, mi nah go seh mi never know seh mi coulda sing. Well, when mi get that, well, I hope you get it soon. Yes, man. Mi can't even walk go down yard for it because I nuh far. Oh, okay, okay. Yeah. Yes. And mi a go next time, yuh go hear di mouth organ. Not even Roy Richard. When mi nuh even know Roy Richard, when him have a blow mouth organ wid him nose. Oh, him so. No. Yuh ever hear di man blow mouth organ wid him nose? Oh, God. Yes, man. That time we a young boy. Yeah. And nose mi a go use blow fi mi and mi mouth. Yeah, the mouth. Yes. Yeah. Okay, okay. Thank you very much. Yes, man. All right, so guys, I guess we get permission to close now. We can say bye-bye now. Yes, sister. Until next time. Until next time. Next time it will be greater each time. Okay. All right, guys. So there you have it. Mr. Granville, we're here. Happy to see you, Mr. Granville. And we're closing again because mi shouldn't did say bye-bye before. So thanks to everyone, and thank you so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. Bye-bye to you all. And thank you very much, Sister Nation. All right, Mr. Granville, you're welcome. Yeah.